Tveir karlmenn á þrítugsaldri hafa verið hætt komnir eftir köfun í sundlaugum á höfuðborgarsvæðinu á síðustu tveimur vikum. Forstöðumaður sundhallarinnar segir kaf sund að aukast og að það geti verið stór hættulegt. Viðvaranir óleyfilegt slím birtast vikulega í öryggisgátt Evrópu. Formaður félags íslenskra barnalækna segir mikilvægt að fullorðnir séu hæfilega tortryggnir þegar þeir leyfa börnum sínum að prófa nýjungar. Yfir milljón ólöglegir brunnar eru á Spáni. 2 ára drengur féll ofan í einn slíkan í síðasta mánuð og lést. Brunnarnir voru flestir grafnir vegna skorts á vatni vegna þurrka. Aldrei hafa fleiri fuglategundir komið fram í vetrarfuglatalningu og nú. Breytingar eru að verða á þekktum fuglastofnum sem rekja má til loftslagsbreytinga. Og fyrsta mjaldraverndarsvæði heims verður að veruleika í Vestmannaeyjum í vor. Flogið verður með hvalina beint frá Kína til Reykjavíkur og þaðan verða þeir svo fluttir til Eyja. Komið sæl. Köfun getur verið stór hættulega ef fólk kann ekki til verka. Þetta segir forstöðumaður sundhallarinnar í Reykjavík. 2 köfunarslys hafa orðið í sundlaugunum á höfuðborgarsvæðinu nýlega þar sem lá við drukknun. Nú hafa komið upp 2 tilvik á innan við 2 vikum þar sem menn hafa verið hætt komnir við köfun í sundlaugum. Síðast í gærkvöld hér í útilauginni í sundhöll Reykjavíkur. Hitt atvikið átti sér stað í Lágafellslaug í Mosfellsbæ. Í bæði skipti voru það sundlaugagestir sem sáu mennina meðvitundarlausa í lauginni. Snör viðbrögð gesta, starfsfólks og viðbragðsaðila urðu til þess að ekki fór verð. Logi Sigurfinnsson, forstöðumaður sundhallarinnar í Reykjavík, segir að svo virðist sem þolsund í kafi sé að færast í aukana og það sé stórhættulegt ef fólk kunni ekki til verka. En hverjar eru helstu hættunnar? Nú eitt það að hún fríkafar aldrei einn. Og sko beinfallega, þú ert alltaf með einhvern sem að fylgist með þér. Birgir segir jafnframt að aldrei megi ofanda fyrir köfun né nýta sér svokallaða Wim Hof aðferð sem þjálfar öndun og kuldaþol. Maðurinn sem bjargaðist í sundhöllinni í gær fór beint úr köldum potti í laugina að kafa. Í dag Wim Hof aðferðin mjög vinsæl á Íslandi og þú mátt aldrei nota þá aðferð og fríkafa líka. Það stórhættulegt. Oföndun náttúrulega nummer 1, 2 og 3 þar sem veldur slysum. Við oföndun fer magn koltvísýrings í blóði niður fyrir eðlileg mörk og á sama tíma bætist ekki við súrefni. Þá hætt við að fólk missi meðvitund við það halda niður í sér andanum. Og þá getur þess að bara vilja synda ofandar mikið, syndir og lendur svo bara blackouti á þess að vita hann. Bara engin merki frá líkamanum og þá þau bara komin upp á það einhver sé heppin og byggist með þeir eða sundlið og verðin þurfa að byggja þeir. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu gerði húsleit á 8 stöðum í fyrrinótt og í gærmorgun meðal annars á skemmtistaði miðborg Reykjavíkur vegna grunsum brotastarfsemi. Lagt var hald á gögn, búnað og fjármuni en samkvæmt upplýsingum frá lögreglu tengjast málin öll. Afskipti voru höfð af 26 manns, þar af voru 10 færð til yfirheyrslu en var sleppt að henni lokinni. Ásamt hópi lögreglumanna tók starfsfólk skattrannsóknarstjóra þátt í aðgerðunum. Lögregla verst allra frétta af málinu vegna rannsóknar hagsmuna en rannsóknin á frumstigi. Skemmtistaðurinn Shooters hefur verið innsiglaður. Ekki náðist í rekstrastjóra staðarins og lögregla gefur ekki upp hvort innsiglunin tengist aðgerðunum í fyrrinótt. Einkenni eins og þau sem hægt að fá af völdum slíms hafa ekki orðið tíðari síðan slím varð geysi vinsælt meðal barna. Þetta segir formaður félags íslenskra barnalækna. Hins vegar séu slík veikindi eða kvillar algengir hjá börnum. Sjónvarsettin í gærkvöldum að barn hefði verið lagt inn á barna- og unglingageðdeild Landspítalans með geðrofsengin eftir að hafa handfjallað slím vakti athygli. Ýmist búa börn slími til sjálf eða kaupa. Neytendastofa fylgist grannt með viðvörunum úr öryggisgátt Evrópusambandsins og þar birtast sífellt nýjar tegundir af slími. Það er óvægt að segja það sé allavega 1 til 2 á viku. Manstu eftir slími sem hefur farið mikið yfir þessi leyfilegu mörk af bór? Já, það bara auðvitað að nefna 20-falt magn bara eitthvað sem ég sé gjarnan. Teitur segir alla smásala og byrgja bregðast hratt og vel við og taki hættulegt slím úr sölu. Hins vegar sé ekki hægt að fylgjast með slími sem fólk kaupi á netinu.
Það er frumefni bór sem bannað ef það í of miklum mæli og það reyndar alls ekki mikið. Vara eins og slím með meira en 0,3 grömm af bór í hverju kílói, þá sala bönnuð á Evróska efnahagssvæðinu. Fyrir utan þetta eina tilfelli geðrófseinkenni hafa barnalæknar ekki orðið varið við eitranir af völdum slíms. Hins vegar það þannig að mörg af þessum einkennum sem verið að lýsa sem að gætu stafað af þessum efnum eru mjög algeng. Kviðverkir, þreita, exem, þetta eru kvillar sem eru mjög algengir hjá börnum. Erfitt sé að átta sig á hvað valdi þeim, en hins vegar teljan þetta ekki hafa aukist síðan þessi slímnotkunarbylgi hafi komið til landsins. En bór í mörgum efnum, eins og bórsalti, bórati, bórsýru og bóraxi. Þegar þessi efnur eru notuð þarf að vera með hanska. Börn eru ekki með hanska þegar þau búa til slím. Hvorki þau niður fullorðnu sem bjóða upp á slímgerð í skóla, frístundaheimilum eða til hátíðabrigða vita að bór getur verið í hráöfnum sem notuð við slímgerð. En reyndar mun vera hægt að gera slím án bórs. Við fyrstu sýn kannski verið þetta vera frábært að fá börnin frá sjónvarskjánum og tölvuskjánum í að gera eitthvað skapandi. En við verðum líka að eins og segja, vera með svona hæfilega tortryggni til þess að og spyrja okkur þeirra spurninga, þetta örugglega örugt fyrir börnin? Haldór Guðjón Björnsson, fyrirandi verkalýðsleiðtogi, látinn á 91. aldursári. Haldór tók sæti í stjórn Dagsbrúnar árið 1958 og varð síðar starfsmaður félagsins varaformaður og formaður. Hann var formaður Dagsbrúnar, Framsóknar stéttarfélags og síðan fyrsti formaður Eflingar stéttarfélags. Hann var einnig fyrsti formaður Starfsgreinasambands Íslands og varaforseti Alþýðusambands Íslands. Auk þess gegndi Haldór ýmsum öðrum trúnaðarstörfum fyrir verkalýðshreyfinguna. Haldór var einn helsti hugmyndasmiðurinn af auknum breytingum á skipulagi og uppbyggingu verkalýðsfélaganna í Reykjavík í lok síðustu aldar. Eiginkona Haldórs var Kristín Grímsdóttir og eignuðust þau 4 börn. Veiðum og vinnslu á sæbjúum hér á landi stemt í voða með nýrri reglugerð að sögn framkvæmdastjóra Hafnarnes vers í Þorlákshöfn. Þessar sjávarnytjar eru undirstaða rekstur fyrirtækisins í dag. Hafnarnes ver í Þorlákshöfn er annað tveggja fyrirtæki á Íslandi sem gera út á sæbjúu í dag. Útgerðin með 3 báta á sæbjúgnaveiðum og á síðasta ári skiluðu þeir 6.000 tonna afla í vinnsluna í Þorlákshöfn. Hjá Hafnarnesi veri starfa 60 manns og sæbjúun eru hryggjarstykkið í rekstrinum. Framkvæmdastjóri fyrirtækisins hefur miklar áhyggjur af nýrri reglugerðum sæbjúgnaveiðar sem í smíðum í sjávarútvegsráðuneytinu. Þeir eru annars vegar að herða veiðarnar sem að við sjálfum sér erum ekkert mótfallin að vinna með stjórnvöldum að því að við halda stofnunum. Þeir ætla að skerða það sem við megum veiða. Á sama tíma þá vilja fjölga bátum á veiðisvæðin sem að þetta þvert sögn að skerða veiði magnið en alltaf láta fleiri veiða sem að þýðir það að það minni rekstrargrundvöllur. Á sama tíma þá alltaf að veita þessum nýju leifum forgang á þau svæði sem að nýju svæði sem við erum búin að finna í ákveðin tíma. Þannig að reglugerðin sem slík, hún bara nánast hönnu til þess að koma okkur sem erum búin að leggja alltaf þessa vinnu illa í raunni. Nánar verður fjallað sæbjúgnavinnslu í Landanum hér eftir fréttir. Tugir þúsunda tóku í dag þátt í mótmælum í Madrid á Spáni og lýstu yfir andstöðu við fyrirhugaða viðræður ríkisstjórnar Spánar við aðskilnaðarsinna í Katalóníu. Réttarhöld hefjast í vikunni yfir leiðtogum aðskilnaðarsinna sem berjast fyrir sjálfstæði Katalóníu en Pedro Sánchez, forsætisráðherra Spánar, hyggur á viðræður við aðskilnaðarsinna. Það hugnast fæstum úr röðum 3 stjórnmálaflokka á hægri vængnum á Spáni sem boðuðu til mótmælanna í dag. Nú standa yfir réttarhöld í Tyrklandi yfir fræðimönnum sem stjórnvöld segja stuðningsmenn hryðjuverkasveita. Stjórnmálasálfræðingur sem nýverið fylgdist með réttarhöldunum segir að verið sé að múlbinda fræðimennina. Fræðimennir eru 1128 talsins og eiga það allir sameiginlegt að hafa snemma árs 2016 skrifa nafn sitt á undirskriftalista til tyrkneska stjórnvalda þar sem hvatti til friðsamlegra lausnar í deilunni við Kúrda. Tyrknesk yfirvöld ákváðu að þetta með þessari yfirlýsingu að þá væri fólk að styðja við hryðjuverkasamtök. Það jafngilti því. Og það sem hefur komið fyrir þessa fræðimenn, nánast alla sem einn, meiri 90% þeirra, er að þeir hafa verið reknir úr störfum sínum við háskóla, langflestir unni við háskóla. Þeir hafa
flestum bannað að ferðast, þeir komast ekki neitt. Réttaröldin yfir fræðimönnunum standa nú yfir í Tyrklandi og Hulda var viðstödd nokkur þeirra á dögunum þegar hún var þar við eftirlit á vegum alþjóðasamtaka stjórnmálasálfræðinga. Sjálf kallaði þau þessi réttaröld copy-paste réttaröldin. Það er náttúrulega að vera rétta yfir, það er yfir líkur, rúmlega 1000 manns og þar eru bara gefnar út ákærurnar í stórum stíl og þar eru einhvern veginn allar eins og það gleymist ofta að breyta nöfnunum eða fara rétt með hluti, það er bara dælt út. Þannig að við upplifum það svolítið sem að höfum verið að fylgjast með þessu að á yfirborðinu er allir ferlar til staðar, allt rétt gert, en þegar nánar er að gáð er mjög víða pottur brotin. Alþjóðasamtök stjórnmálasálfræðinga er ekki þau einu sem vakið hafa máls á ástandinu. Mannréttindavaktin hefur varað við þróun mála og segir aðgerðir Tyrkland stjórnar gegn starfsfólki fræðasamfélagsins geta af sér ritskoðun og hefta akademist frelsi. Þá hafa hæstráðendur hjá Evrópusambandinu einni lýst yfir áhyggjum og farið fram á að fræðimenn geti frjálst höfuð strokið í landinu. Það er löngu búið að ákveða hver refsingin á að vera og allir hljóta sömu refsingu hinga til sem eru 15 mánuðir í fangelsi en frestað í 5 ár. Sem að þýða þá er að ef að þau gera ekkert af sér annað á 5 árum að þá mögulega semst, þá eru þau laus allra mála. En auðvitað er það önnur leið til að múlbinda þessa fræðimenn. Ólga hefur verið fjölmiðla frumvarp mennta og menningamálaráðherra og hefur hörð gagnrýni borist úr sjálfstæðisflokknum. Ráðherra gefur lítið fyrir gagnrýnina. Lilja Alfreðsdóttir, mennta- og menningamálaráðherra, hefur kynnt frumvarp opinberan fjárstuðning við öflun og miðlun frétta og fréttatengds efnis. Í stuttu máli á að endurgreiða 25% af launatengdum kostnaði að vissum skilyrðum uppfylltum, þó ekki meira en 50 milljónir króna á ári. Nokkrir þingmenn sjálfstæðsflokksins hafa gagnrýnt frumvarpið opinberlega. Páll Magnússon taldi það ekki taka á yfirburðum ríkisútvarpsins á auglýsingamarkaði. Óli Björn Kárason telur að skilvirkasta leiðin til að styrkja rekstrarumhverfi einkarekinna fjölmiðla sé að lækka skatta. Styrktar- og millifærslukerfi sé galin hugmynd. Ásmundur Friðriksson kallar svo frumvarpið fjölmiðla búvörusamning og spyr hvort ráðherra sé virkilega alvara. Samkvæmt heimildum fréttastofu eru þeir ekki einu þingmenn flokksins sem eru óanægðir með frumvarpið. Ráðherra segir að gagnrýnin komi á óvart. Vinnan hófst þegar Illugi Gunnarsson, þáverandi mennta- og menningamálaráðherra, skipaði starfshóp sem skilaði af sér skýrslu bætt rekstrarumhverfi fjölmiðla. Fyrsta tillaga starfshópsins sé sú sem frumvarpið sé byggt á. Já, hún kemur á óvart að þýlendinu til að þetta er kerfi sem sjálfstæðisflokkun hefur unnið að á síðustu árum. En það kemur ég á óvart að núna þegar það er verið að kynna þetta er varða fjölmiðlana að þessi gagnrýni komi fram. En ég vil líka taka fram að ég er búin að fara yfir málið með þingmönnum sjálfstæðismanna og farið yfir aðdraganda málsins og ég held að sé komin svolítið svona aukin skilningur á þessu öllu saman. Lilja átti fund með Páli og Óla Birni í vikunni. Hún segir þann fund hafa verið góðan og upplýsandi fyrir alla. Ýmsar viðbótar útfærslur sé í skoðun, meðal annars hvort mögulegt sé að endurskoða tryggingagjaldið. Frumvarpið sem nú sé í samráðsgátt sé hins vegar vel unnið og hún standi við það. Og ég vil nefna það líka að þetta er í takt við önnur endurgreiðslukerfi sem fjármála efnahagsráðherra hefur sett á lakinnar. Í fyrsta lagi endurgreiðslu eru verðar kvikmyndir, nýsköpun, bækur og hljóðritun. Lögreglurannsókn á dauða litla drengsins sem féll niður brunnop á Suður Spáni í síðasta mánuði stendur enn yfir. Líklegt talið að landeigandinn verði ákærður fyrir manndráp af gáleysi en brunnurinn var ólöglegur. Yfir milljón ólöglegir brunnar eru á Spáni. Miklir þurrkar voru víða á Spáni í fyrra vegna hitabylgju og sumstaðar þurfti að skammta bændum vatn. Það hefur reyndar ítrekað gerst á síðustu árum. Bændur hafa því margir hverjir gripið til þess ráðs að grafa ólöglega brunna. En það er ekki bara bændur sem bora eftir vatni. Ólöglegir brunnar eru líka grafnir í stórum stíl til þess að vökva allt að grænmeti og ávexti sem nú er ræktað í heilu gróðurhúsa borgunum sem risið hafa Suður Spáni á undanförnum árum. Svo það líka vökva golfvellina. Á Spáni eru rúmlega 350 golfvellir sem þarf að vökva daglega. Í það fer ómælt magna vatni á sama tíma og vatn er skammtað til bænda. Jarðeigandinn þar sem hinn 2 ára í Sjúlen féll í brunnin heldur því fram við yfirheyrslur að hann hafi sett 2 stóra múrsteina fyrir opið.
Lögregla hefur greint frá því í fjölmiðlum að hún telji þá skýringu ekki halda vatni og líkur eru leiddar að því að hann verði ákærður fyrir manndráp af gáleysi. Allt bendir til þess að brunnurinn sem var boraður í desember hafi verið ólöglegur. Nokkrum dögum eftir að Shulen fannst látinn í brunninum féll maður og hundurinn hans niður brunnholu í Malaga héraði 70 km norðan við brunnin sem Shulen féll niður Og 80 km austar fann maður á gönguferð með tveimur börnum sínum þetta brunngat á miðjum göngustígnum. Spænska fréttastofan EFE greinir frá því að á síðustu 6 árum hafi aðeins 5 ólöglegum brunnum verið lokað en talið að 1 milljón ólöglegir brunnar séu á Spáni. Það má því segja að dauði Shulens litla hafi opnað augu fólks fyrir vandamáli sem allir vissu af en enginn vildi tala Yfir 90 fuglategundir sáust í vetrarfuglatalningunni í ár og hafa þær aldrei verið fleiri. Dýravistfræðingur segir að greina megi fækkun í þekktum fuglastofnum sem að hluta má rekja til loftslagsbreytinga. Hérna reyndar bætist ein tegund við, stelkur, getur skrifað hann. Stelkur 1, rauðhöfði 5. Vetrarfuglatalning hófst hér á landi fyrir hátt í 70 árum. Til að byrja með var hún sport fuglaskoðunar fólks en nú álitin vísitala á breytingar. 50 tegundir fugla eru reglulegir vetragestir á landinu. Nýjar tegundir hafa sest hér að og hingað flækjast sjaldgæfar fuglategundir. Þannig að í ár sáust með yfir 90 tegundir fugla í talningun og það hefur aldrei sést jafnmargar tegundir. Sumar fuglategundir bregðast mjög fljótt við loftslagsbreytingum. Til dæmis er hér meira af álftum, rauðhöfðaöndum og grágæsum en fyrir nokkrum áratugum. Og þær fuglategundir sem kjósa kaldara loftslag hafa fært sig. Og svo fugl sem nú kendur við snjó, það sé að snjótitlingurinn, það áberandi minna á honum síðustu árin. Það virðist sem að þeir séu að láta undan í þessum breytingum sem orðið á veðurfari síðustu, hvað 10-20 árin. Hvað var fugl var þetta? Það myndi mig á lóu en ég ætla nú ekki að setja það að blað. Mildir vetur geta til dæmis haft áhrif á möguleika rjúpunar sem skiptur lit á haustin. Ef veturnir eru meira og minna snjólausir, hún auðveldari bráð fyrir fálka og veiðimenn. Árið 2017 var hvergi snjór á landinu. Og þá var eins og mátti segja eins og verið að skjóta fisk í tunnu að stenda rjóknarveðir hérna fyrstu dagana. Heyrðu, þetta eru tildrur, þarna eru þær, sem ég sá. Þetta eru lóðurnar, myndi lóðurnar. Miklar breytingar hafa orðið á fæðu fjölmargra fuglategunda hér á landi. Nánast allir sjófuglar eru bara á valista. Og það á meðal algengustu fugla landsins, eins og fíll og lundi. Alþjóða náttúruverndarsambandið flokkar fugla eftir því hvað þeir eru taldir verið mikilli útrýmingarhættu. Þrjár íslenskar fuglategundir, fjöruspói, lundi og skúmur, eru í bráðri hættu. 11 til viðbótar eru í hættu, þeirra á meðal er fíll, haförn og svartbakur og 23 eru í nokkurri hættu, Þeirra á meðal kría, snjótitlingur og æðarfugl. Oft erfitt að segja til nákvæmlega hvað veldur breytingunum. En núna eru þessar loftslagsbreytingar svona undir og yfir öllu sem er að gerast hér og þá við oftast í gegnum það fæðina sem að við sjáum þessar breytingar hér á þessum fuglastofnum. Undirbúningur komu tveggja meldra systra frá Kína til Vestmanneyja langt kominn. Framkvæmdir við risastóra hvalalaug eiga að klárast í lok mars. Eyjamenn vilja að fleiri mjöldrum verði bjargað úr ómannúðlegum aðstæðum því nægt plássið í kvinni. 2016 spurðu forsvarsmenn Merlin Entertainment sem næst stærsta afþreyingarfyrirtæki heims yfirvöld í Vestmanneyjum hvort vilji væri til að taka á móti mjöldrum úr kínversku sædýrasafni og leyfa þeim að búa í Klettsvík þar sem Keiko heitinn dvaldi. Merlin rekur meðal annars Legoland og vaxmyndasöfn Madame Tussaud og í samstarfi við góðgerðasamtökin Sea Life Trust sem bjarga mjöldrum úr óviðunandi aðstæðum. Eyjamenn sögðu já. They were caught in Russia many years ago and then they were sent to the aquarium in Shanghai. Little gray, little white, they weighed approximately 1,000 kilo and they are around 4.5 meters long. Mjaldrarnir eru systur 11 ára gamlar og geta orðið 50 ára í góðum aðstæðum. Í apríl verður þeim flogið í 35 klukkutíma til Reykjavíkur, fluttar í Herjólf og þaðan til Vestmanneyja. Þær verða í 4 vikur í sóttkví í glænýrri, risastórri engalaug. Eftir það þá fara þeir út í Klettsvík. En þessi laug þar séu alltaf til staðar, eitthvað kemur upp á, þeir veikjast
eða veður verða mjög vondi eitthvað slíkt. Einnig verður fiskasafn á staðnum og lundaatkvarf en mjaldralögin langstærsta framkvæmdin og kostar hátt í 2 milljarða króna. Hún á stærð við 3 meðalstórar sundlaugar og þá á að fylla hana af sjó í mars. Já, það ýmislegt eftir en það eru margar hendur að vinna hérna. Krafti. Mjaldrar eru miklar félagsverur og eru systurnar mjög háðar þjálfurum sínum sem fylgja þeim frá Kína og verða með þeim hér í 1 ár. En við munum væntanlega þjálfa upp Íslendinga, vonandi heimamenn, til þess að annast þá í framtíðinni. Talið að 300 mjaldrar séu í haldi allan heim við mjög misjafnar aðstæður og forsvarsmenn verkefnisins hérna í Vestmannaeyjum vonast til þess að það hafi fordæmisgildi og það komið jafnvel enn fleiri mjaldrar hérna í Kvína en það pláss nú þegar fyrir 12 dýr. En það hægt að stækka hana ennþá meira og þá komast enn fleiri hvalir fyrir. Og þarna munu þessi dýr kynnast á nýju, hérna kröbbum, þorski og fiskum og daginn var til dæmis allt fullt af sel hérna í Klesvíkinni, þannig að þeir eru eftir að finna nýja félaga til þess að hitta hérna þessi hvalir. So this is the first time in the world that we opened the sanctuary and this is just a perfect location for these animals. It's the best thing we could do for them. Og þá var veðri. Í fyrramálið gengur í hvassa suðaustanátt með snjókomu en síðar slyddu og rigningu á suðvestanverðu landinu en austan til síðdegis. Hægari vindur og áfram kalt á Norðurlandi, annars verður hitinn á bilinu 2-7 stig. Það rofar til stund suðvestan til eftir hádegi en getið hvað það þykknar aftur upp með rigningu síðst seint annað kvöld. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar hér rétt á eftir. Og þá skulum við kíkja á það sem verður helst í íþróttafréttum kvöldsins. Sigursælasta skíðakona sögunar lagði skíðunum á hilluna í dag. Lindsey Vonn lauk glæstum ferli með bronsi í bruni á HM. Fallbarátta Olísdeildarinnar harðnar enn eftir leiki dagsins. Grótta vann langþráðan sigur. Og á Englandi lék Manchester City sér að Chelsea og skaust leið á topp úrvalsdeildarinnar. Og þá skulum við líta yfir það sem verður helst í þessum fréttatíma. 2 karlmenn á 30-saldri hafa verið hætt komnir eftir köfun í sundlaugum á höfuðborgarsvæðinu á síðustu 2 vikum. Forstöðumaður sundhallarinnar segir kafsund að aukast og að það geti verið stór hættulegt. Viðvaranir óleyfilegt slím birtast vikulega í öryggisgátt Evrópu. Formaður barnalækna segir mikilvægt að fullorðnir séu hæfilega tortryggnir þegar þeir leyfi börnum sínum að prófa nýjungar. Yfir 1 milljón ólöglegir brunnar á Spáni, 2 ára drengur féll ofan í einn slíkan í síðasta mánuði og lést. Brunnarnir voru flestir grafnir vegna skorts á vatni vegna þurrka. Aldrei hafa fleiri fuglategundir komið fram í vetrarfuglatalningu og nú. Breytingar á verði á þekktum fuglastofnum sem rekja má til loftslagsbreytinga. Og fyrsta mjaldraverndarsvæði heims verður að veruleika í Vestmannaeyjum í vor. Flogið verður með hvalina beint frá Kína til Reykjavíkur og þaðan verður þeir svo fluttir til Vestmannaeyja. Það þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum og veðri. 10 fréttir verða á sínum stað í útvarpinu í kvöld og við verðum rúf.is uppfærður allan sólarhringin. Við þökkum ykkur samfylgdina helgina, verði sæl.